بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، kan nou get Allah subhanahu wa ta'ala, lor linformasion ki li pe donn nou, ser frer, ser, dan Souratul Fatiha, apre avar ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer nou kone ki sa soura la, li Ummul Kitab, li mem mama, labaz de sa liv la konpletman. Liv la pe refer a ki, a kwa? Li pe refer a Koran. Donk, de labaz, nou gagn lintrodiksion, nou gagn enn summary de tou sa ki ena dan Koran. Pou azordi, inshallah, ser frer, ser, lefe ki khoutba li vinn enn rapel, nou pou amenn lor trwa rapel. Nou kapav trouv li lor diferan etap, me selman trwa rapel ki konsern lalwa Allah subhanahu wa ta'ala konsernan din Islam. Nou koumanse par nou dir, premie linformasion ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou, apre avar ki li pe introdwir limem, li pe explik nou konsernan li, li dir nou, Malik Yawmiddin. Malik Yawmiddin. Konbien fwa nou'nn lir sa? Letan nou get lemo ki li'nn servi, li finn servi lemo Yawmuddin. E pourtan, nou tou nou kone li pe refer a zour Qiyama. O Allah, ki kiksoz to finn oule atir mo latansion par servi lot mo ki Qiyama? Pourtan, zour Qiyama, ena plis ki 25 nom. Kifer, Souratul Fatiha, lintrodiksion, Souratul Fatiha ki mo pou res lir dan sak rakat, to finn amenn Yawmuddin? Ki kiksoz to pe oule mo konpran? Kan mo kontign lir, kan mo ariv dan Soura Infitar, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa ma adraka ma yawmuddin." Kisannla pou fer twa kone se kwa Yawmuddin? Thumma ma adraka ma yawmuddin. Answit, kisannla pou donn twa linformasion pou fer twa konn Yawmuddin? Yawmuddin, Allah subhanahu wa ta'ala explik li par li dir, "Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a." Se sa zour kot enn nafs, li pa pou kapav profit enn lot, tou terminn la mem. Samem tou ki mo bizin konpran la mwa. Kan mo pe lir Malik Yawmiddin, vedir pou ena zis mwa avek mo Malik. Pa pou ena personn. Pa pou ena mo madam ki mo ti bien kontan, mo misie ki mo'nn sakrifie mo zenes pou li, mo bann zanfan ki mo'nn donn li tou mo lump sum, mo travay ki mo'nn met, tousala pa pou ena avek twa. Pou ena zis twa avek Allah. Personn pa pou kapav vinn profit twa. Donk, kan mo pran li lor sa rel la, non, abe bann dimoun ki mo kone. Bann dimoun ki mo kone, kan mo al get dan Soura 70, Soura Ma'arij, Allah subhanahu wa ta'ala dir, konsernan sa bann dimoun la, ولا يسأل حميم حميما. Enn konpagnon, enn kamarad pa pou poz kestion lor so kamarad. يبصرونهم. Pourtan li pe trouv li. Sa kamarad la, mo dir ou, depi primer nou ansam. Nou'nn fer segonder ansam, nou'nn koumans travay ansam. Ou kone kalite kamarad mo pe dir ou la? Alor, sa kamarad la, zour Kiyama, kan pou trouv mwa, li fer koumadir li pa konn mwa. Sa se larealite. Kan mo'nn ariv lor sa realite la, ser frer, mo trouv mwa inn pas enn mwa Ramadan. Alhamdulillah. Komie aksion mo finn fer, komie zefor mo finn fer, komie somey mo finn sakrifie. Me selman la, kot nou'nn arive la, ki pou mo leta si mo mor la? Ki pou mo leta? Ou kone ki fer? Fodre pa mo panse, apre avwar ki finn ena bann bon dimoun, apre avwar ki mo finn fer boukou bon, li pou res koumsa mem ziska mo mor. Pa neseser. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lexanp dan soura 19, soura Maryam. Kan li koumanse avek Yahya e Zakariya, apartir de la li vini. Li dir, واذكر في الكتاب مريم. E, o Muhammad, rapel zot dan leliv de Maryam alayhis salam. Li koumans dekrir Maryam alayhis salam, etap ki linn pase. Answit, li vinn, واذكر في الكتاب إبراهيم. E rapel zot dan leliv de Ibrahim alayhis salam. Li vini, li vinn, واذكر في الكتاب موسى. E rapel zot konsernan Mousa alayhis salam. Li fini, li vinn, واذكر في الكتاب إسماعيل. E rapel zot konsernan dan leliv de Ismail. واذكر في الكتاب إدريس. Tou bann profet pe vini la, apart Maryam alayhis salam alatet. Tou bann profet pe vini. Alafin, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم. Sa bann la, sa bann ki fek site la, se bann ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer faver lor zot. Parmi bann zanfan de Adam alayhis salam. وممن حملنا مع نوح. E ansam avek bann ki nou'nn sarye zot avek Nouh alayhis salam dan bato. ومن ذرية إبراهيم وإسماعيل وإسرائيل. E dan zenerasion de Ibrahim alayhis salam ek Israil. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, وممن هدينا واجتبينا. E parmi bann ki nou finn gide, e parmi bann ki nou finn swazire. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, sa bann bon dimoun la. Li dir nou, linn fer faver lor zot. Answit, se la ki nou rantre, ser frer. Allah subhanahu wa ta'ala dir, فخلف من بعدهم خلف. Me apre zot, ena khalf. Lemo khalf, dan langaz arab, khalfa vedir alaryer. Amam vedir devan, nou gagn imam, khalfa vedir alaryer. فخلف, finn vinn apre zot, خلف. Apre zot, be kifer inn reservi lemo khalf? Parski deziem mo khalf la pa vedir premie la. Deziem la vedir bann ki vinn lot leta ki sa ki premie la ti ete. Get dan langaz arab kouma li ete. Lemo khalfa vedir apre, alaryer. Me selman kan li finn vinn khalf, anlev de dernie let la zot harakat, vedir to'nn vinn apre twa, wi, me selman to pa'nn vinn lor mem halat ki bann ki ti avan twa ti ete. Sa, zis dan sa bout la, Allah fini fer nou konpran tou la. Li fini fer mwa konpran kwa ki bann ki pou vinn apre la, zot pa parey kouma bann ki finn site oparavan, kouma Maryam, kouma Ibrahim, kouma Ismail, kouma Mousa, kouma Idris alayhimus salam, li pa parey kouma zot. Kifer? Parski li servi lemo khalf. فخلف من بعدهم خلف. Apre zot, ena enn zenerasion koumans vini aster. Sa zenerasion la, ser frer, ser, dan sa ayat la mansionn de kiksoz ki fer zot tom dan legarman, ek enn trwaziem ki vinn dan soura Jathia. Trwa kiksoz. Li vinn lor nou responsabilite pou sirveye. Ki kiksoz? Kiksoz ki pou fer mwa, azordi, pa mem enn semenn apre Ramadan, mo trouv mwa inn revinn parey kouma avan. Ki kiksoz inn ariv mwa koumsa alor? Allah subhanahu wa ta'ala explik nou. Li dir, أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Premie kiksoz ki zot fer, zot pou koumans rat namaz. Deziem kiksoz, zot pou swiv zot pasion, sa bann la pe al dan laperdision. Ser frer, ser, eski nou pou bizin atann met enn kamera devan laport masjid pou gramatin fajar al tir enn foto pou gagn enn lide konbien mousalli reste? Nou pa pe koz bann deor la, hein? Nou pe koz ant nou la. Parski mo mem ki gramatin rat fajar la, la. Mo mem ki dan Ramadan, mo pe leve, mo pe vinn qiyam la. Mo mem ki dan Ramadan, avan ler sehri, mo pe leve pou mo fer de rakat. Inn ariv enn semenn apre Ramadan, si nou kont li vit, lor 35 namaz, konbien mo'nn fini rate ladan la? Ki mo ankor pe dir? E Allah pa ed nou, hein? Pourtan, konbien doua nou'nn fer dan Ramzan? Konbien doua to'nn fer alor? Konbien plore to'nn plore? Konbien lektir Koran to'nn fer? Konbien sadaka to'nn fer? Tousala depann lor kwa? Tousala depann lor to sink namaz. Tousala depann lor mo sink namaz. Pena lot explikasion, pena personn pou kapav vinn fer konpromi pou dir ou koumsa, gete, ti 50 inn vinn sink, be Allah inn dir fer sink gagn 50, be touzour fer de ou gagn 20. Sa twa ki pe dir sa. Pena fer de, fer gagn 20 la. Li'nn sort 50, li'nn vinn sink, li'nn dir twa to fer sink pou donn twa rekonpans 50. Se tou. Pena touzour de. Mo ankor pe krwar, ser frer, ser, be mo pou bizin kouman, be kan mo pou koumanse? Kan eski mo panse ki mo pou bizin koumanse? Ser frer, ser, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer nou kone dan signifikasion hadith la, tou nou bann aksion ki nou fer lor later, tou depann lor nou sink namaz. Kouma mo pou resi konpran sa? Tou bann aksion ki nou fer, mem ziska nou zakat, nou roza, nou hajj, al demann ninport ki imam ki existe lor later. Bay, si mo pa fer namaz, Allah pou aksepte mo bann bon aksion? Ser frer, be ki'nn ariv nou alor? Kifer nou ankor pe krwar ki Allah pa pe ed nou? Kifer? Oubien mwa ki'nn aret trap lakord ki Allah subhanahu wa ta'ala finn desann pou ki li desann so ed? Kan nou redi lakord la enn tigit, nou pran li direkteman, la nou pe koze, pran depi Ramadan inn termine, pou vinn azordi finn ena sis namaz asar. Konbien parmi nou inn fini bril asar ladan la? Be kifer ou'nn swazir zis asar? Allah subhanahu wa ta'ala, dan so sazes, li fer enn kiksoz vinn pli inportan ki lot. Pa ve dir lezot ou pa bizin fer. Kan dir ou koumsa, breakfast, samem repa pli inportan. Pa ve dir, ou konpran lerla. Nou bizin dezene selman. Inn dir nou pli inportan. An sa to konpran. Kan dir li asar pli inportan, li rod zet zohar lerla. Ena kiksoz ki li anvi konpran, ena kiksoz ki li pa anvi konpran. Asar, ser frer, ser, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, selwi ki rat enn asar, tou so namaz, tou so bann bon aksion, tou anile. Faqad habita amalu. Vwala, lakaz ou al chek li. Konbien asar mo'nn fini brile la? Ou pe kone ki'nn ariv mwa la? Get kouma Allah subhanahu wa ta'ala explik mwa li. Li dir, "Wala takunu kalladhina naqadat ghazlaha min ba'di quwwa." Pou nou explik ayat la ki trouv dan Soura Nahl, ayat 92, pa vinn kouma sa dimoun ki finn anfile. Ou gete lontan, nou bann gran dimoun, zot fofile la, zot pou fer enn leyet la. Konbien letan zot res ale koumsa la, tourne isi, tourne laba, zegwi la sa longer la, li res ale mem. Kouma li fini terminn sa leyet la, li donn ou sa, ou kone ki ou fer, ou trap premie difil la, ou koumans rise. Long, non? Malin, to pe defer isi. Konbien fwa nou orni, nou linz, nou simiz, nou net rise? To sipoze net koup li, parski kan to rise la, li pe ris difil depi lao, li pe vini la. To pe defer li. Allah subhanahu wa ta'ala dan Soura 16, Soura Nahl, ayat 92, sa lexanp la mem li donn mwa. Mo'nn fini gard 30 roza. Toulezour mo'nn donn sadaka. Mo'nn fer tou sa tilawat Koran la. Mo'nn fer tou sa tarawi la. Ser frer, ser, lor enn semenn, mo koumans defer enn par enn. Answit ki mo dir, Allah subhanahu wa ta'ala pa pe ed mwa. To sir Allah pa pe ed twa? Deziem kiksoz ki amenn mwa ver mo perdision, mansione dan sa hadith la, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wattaba'u shahawat." Li swiv so pasion. Me la, nou bizin fer bien atansion, de la nou rant direk dan trwaziem la. Trwaziem la, se kwa? Se dan Soura Jathia, Soura 45, ayat 23, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Afara'ayta alladhi ittakhadha ilahahu hawahu." Eski to pa'nn get selwi ki'nn pran so hawa, koumadir so ilah? Nou ena de mo. Nou ena lemo shahwa, ki vedir pasion. Nou ena lemo hawa, ki vedir pasion. Sa kan nou tradir li literalman. Ki diferans ena ant sa de mo la? Diferans ki vini ant sa de mo la, ser frer ser, se ki ash-shahwa, se pasion de enn dimoun ki li gagn plezir avek li. So zwe boul, so shopping, so tel tel kiksoz, sa so pasion sa. Li les sa dominn li. Premie la, al-hawa, li fer so hawa vinn pli gran ki Allah. Se kwa? Se bann kiksoz ki ena dan din. Me selman li les sa pasion la dominn li pou retard li. Lexanp, li kone ki fajar, 6 er mwin 15, ek 7 er mwin 15, 7 er mwin 10, dizon, soley pou leve. So pasion sitan for, li met so revey 6 er edmi. La, li pe zwe ar lalwa din. La, li pe zwe ar lalwa din. Premie la, nou pran lexanp kontanporin la. Match la koumanse 4 er, an plin asar. E ou kone, mousalman pe elimine enn par enn. E ankor pe krwar Allah pou ed zot. Kouma, ki'nn ariv nou? Ki'nn ariv nou? Get dan ki nou ete la. Nou ankor pe gagn traka, mousalman pe fini. Dan ki? Dan foutbol? An ladan ki nou pe gagn traka, mousalman pe fini. To pa pe trouv ki mo mem mo pe fini, limaz de Lislam, mo mem mo pe fini li, ser frer. Allah subhanahu wa ta'ala, kan li finn amenn le mo shahwa, se sa dimoun ki, ofet, letan li gete foutbol la 4 er. Ok. Ena asar 4 er 15, ena asar 4 er edmi. 5 er mwin 15, mitan. Ki ler li fer asar? Li fer asar 5 er mwin 15 dan so lakaz tousel. Sa se enn dimoun ki fer so hawa. Lakel? Sa pasion la dominn lalwa din la. Vedir mo retard twa parski mo pasion pas avan. Sa, ser frer, sa de kiksoz la, li fini enn dimoun, li amenn li dan laperdision. Apartir aster la, reget mwa aster. Ramadan inn termine, kouma nou dir, ena enn semenn. Konbien namaz mo'nn rate la? Ki mo atann pou arive dan demin? Ramadan inn fini, ena enn semenn. Konbien fwa mo pasion inn fini dominn mwa? Mo pasion isi, nou pe refer a shahwa. Vedir mo plezir, mo'nn fer mo plezir pas avan Allah. Ou kone, li pa'nn rat ibadat la, li, hein? Konpran bien la. Vedir kan li'nn al so bagatel, swadizan li pa kapav debout, li fer namaz, li fer namaz asize dan loto. Kot to'nn aprann sa, twa? Qibla inn vinn moter. Kot to'nn aprann sa? Non, be pa'nn gagn porte dibout. Be to ti bien bizin vinn la, la, la. Kikenn inn blok twa, inn fors twa, inn dir twa vinn la, res la. To pa gagn drwa lor okenn plas. Ki li fer? Li fer sa pasion la deform lalwa din la, pou li kapav met li an pratik lerla. Sa se hawa ki mansione dan sourat Jathia. Kanta shahwa, pasion ki vinn dan soura Maryam, se kan li retard ler namaz la, lakoz so foutbol. Vedir letan ou gete, dimans li pa pou rat fajar. Mashallah, alhamdulillah. Non, lakoz nou pe al zwe boul taler. Dan lasemenn, pa trouv li fajar selman. Mo fer lakaz selman. Nou pa pe dir pa fer la. Nou pe get labalans se kwa? Labalans se mo pasion. Shahwa, labalans se mo pasion. Al-hawa. Kan ariv sa de la koumans dominn mwa, ser frer ser, avek alatet, mo koumans rat namaz, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fasawfa yalqawna ghayya", sa dimoun la, li pe al dan laperdision. Nou repran le debi, sakenn parmi nou pou debout zis devan Allah. Gete apre enn semenn, ki direksion mo pe pran, pa krwar pou ena enn kikenn dan mo fami ki pou vinn sov mwa. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala presiz li bien, pou nou repet li dan sak rakat, afin ki mo memoriz li bien, se kan li dir, "Maliki yawmiddin", se sa zour kot personn pa pou kapav profit mwa. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. واستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين, e pou tou bann krwayan. فاستغفروه, demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده. Tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala tousel. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Lape e benediksion lor selwi ki pena okenn mesaze apre li, amma ba'd, e answit, Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, li finn anvway Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kom enn model. Kom enn model pou li ansegn nou. Answit, pou ena bann lalwa ki vini, ki pou vinn pou oumma la, anmemtan pou ena bann lalwa ki vini spesifikman pou li, o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Zis pou li. Dan bann lalwa ki vinn zis pou li, li Allah subhanahu wa ta'ala, dan so sazes san limit, li finn met enn soura zis pou koz sa. Se ki lalwa konsernan sa ki nou dir lavi konzigal di Profet sallallahu alayhi wa sallam? So maryaz, so bann epouz, so bann epouz apre ki linn kit dunya, konsernan lalwa so mahar, konsernan kisannla li gagn drwa marye, boukou. Nou gagn li dan soura 33, soura Ahzab. Donk, apartir de la, li donn nou din ki konsernan maryaz di Profet sallallahu alayhi wa sallam, nou, antan enn selwi ki dan so oumma, nou bizin kone ki zis spesifikman pou li, zis ki kiksoz ki vinn pou so oumma. Parski azordi zour, nou pe viv bann zour kot pa tou, me sertin parmi bann ki non mizilman, zot pou atak ou lalwa. Zot pou atake. Pa per, ou pe anrezistre la. Li pou servi so karikatir, li pou servi tou, be enn lion, li pa pou gagn letan pran enn lisien kan zape kont li. Si sak ler ou pou ena pou reponn zot, konn ou din se kwa. Si ou'nn konn ou lalwa din se kwa, alhamdulillah, si zape, ou res lion la ou. Parmi bann kiksoz ki, dan kelke minit, nou vinn avek le vif di size, ki ena swadizan pou dir konsernan to profet, to kone to profet ti ena boukou madam. Enn fizi dilo linn servi la, ou kone? Dir li pa tro mouy nou linz. Parski avan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam marye ar plizier madam, li ti bon nou gete ki Daoud alayhi salam, David, li ti ena plizier madam. Li ti bon nou kone ki avan li, Sulaiman alayhi salam, Salomon, ti ena 100 madam. Li ti bon nou kone, lwin de la de la kritik, par explikasion, si nou al get enn non-mizilman ki aksepte Krishna kom enn so bann divinite, li pou trouve Krishna ti ena plizier madam. Tousala avan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donk, si premie lor to lalis pou to blame ti ena plizier madam, kisannla ki to bizin met premie la, alor? Sa ki vinn dernie? To met sa ki vinn dernie la, twa? Ena konbien avan li, dan zot relizion, fini aksepte sa? Donk, to bal karot sou, an tou le ka. Ok. Nou vinn dan le vif di size. Ser frer, ser, nou kone ki evennman pase, enn tifi 13 an. Ah, bel evennman zot gagne zot. Ser frer, ki li swa par zournalis, li kapav mont enn dimoun, li kapav bes enn dimoun. Zot koumsa. Nou dir li. Zot koumsa. Ou trouv zot kapav pous enn relizion, zot kapav rod. Me selman konsernan Lislam, yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim. Zot oule tegn lalimier Allah avek zot labous. Vedir Lislam, wallahu mutimmu nura. Allah pou fer so lalimier kontigne li. Seye twa, to, fer to karikatir. Wi, finn ariv enn evennman konsernan enn tifi 13 an inn marye. Pa lafi ki konsern nou la, nou, nou lalwa din nou. Et sir ki lalwa din dir nou ki enn fi kan finn atenn laz piberte, li gagn drwa marye. Sa lalwa din. Lefe ki nou res dan enn pei ki pa islamik, vedir nou sou lotorite. Lotorite dir ou, tan ki mwins ki 16 an, ou pa gagn drwa marye, nou bizin respekte lotorite la aster. Me non, be lalwa din pas avan. Lalwa din pas avan kan li pe atak sink kiksoz avek ou. Sa ki nou apel maqasid shar'iyya, ou din, ou loner, ou kas, ou lespri, ou lekor. Kan sa sink kiksoz la pe et atake, la ou fer lalwa din vinn avan. Me kan ou pe viv sou enn lotorite non mizilman, linn dir ou, ou relizion dir laz 13 an ou gagn drwa marye, wi. Me selman sou nou lotorite anba 16 an ou pa gagn drwa marye, ser frer, ou pou bizin aksepte li. Nika la konte si ou'nn marye, me selman ou finn donn enn fos limaz de Lislam, parski ou pe viv sou enn lot lotorite. Sa din. Kifer nou pe dir sa? Parski kan zot pou vinn lor enn 11 an, 13 an, enn de bann size ki nou dir li, parski sel plas ki nou pou zwenn pou nou koze la. Sel plas ki nou pou gagn pou pas lemesaz, se dan khoutba vandredi. Si nou poz enn mizilman mem enn kestion, ki to ena pou dir to profet finn marye avek enn tifi 11 an? Ki nou pou reponn, ser frer? Pourtan nou pe defann Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kouma mo pou reponn li? Pena difisil la. Pena nanye difisil, kifer? Parski si mo profet inn fer li, se mo din sa. Nou rod ki repons ki ena alor. Parmi bann repons ki ena kote din, san nou tous to relizion, to aksepte nou relizion kouma li ete, se ki nou din li valwar, li pas par sa ki nou apel larevelasion, wahi. Dan hadith ki trouv dan Sahih Bukhari, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, mo finn fer enn rev, ki bannla finn dir mwa, get to madam laba, e so madam ti ena enn vwal devan li. Li dir, kan mo'nn avans sa lavwal la, mo'nn trouv Aisha radiyallahu anha. Antan ki enn profet, so rev se kwa? Se wahi depi Allah. Se par wahi ki li marye ar Aisha. E non pa li'nn atire. Se par lord Allah sa. Antan ki enn profet, li'nn vinn avek li. Deziem, kan li finn gagn sa rev la, li finn al dir sa avek Abu Bakr radiyallahu anhu. Abu Bakr radiyallahu anhu, sete kisannla? Papa de Aisha radiyallahu anha. Papa la finn aksepte? Wi, papa la finn aksepte. Donk, pa finn ena okenn forsman la. Papa finn aksepte. Answit, premie labaz, se par wahi. Me kifer Allah finn donn sa? Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, se sa din la ki vinn an premie. Sa din la. Laprev de lintelizans de Aisha radiyallahu anha, enn, se sel madam dan tou bann sahabiya ki raport pli boukou hadith. Deziem, kouma bann sahaba dir, ti ariv enn lepok kot nou pena repons a nou bann kestion exsepte avek Aisha radiyallahu anha. Parmi bann sahaba, pena repons a nou bann kestion exsepte par Aisha radiyallahu anha. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li sa kote din pou tini bann lalwa din. Ok, sa kan nou, nou finn konpran li. Nou vinn avek aster, nou met din de kote. To anvi kone kifer li'nn marye avek enn tifi 13 an, ok. To pe blam leprofet. Twa ki pe lager drwa de lom, to pe permet enn zom marye avek enn zom. Ki to problem kan enn zom marye avek enn tifi aster? Kouma to fer sa inzistis la? To pe dir drwa de lom, lefe ki li pa pe fer ditou personn konsernan so lavi, to pe permet enn misie pou marye ek enn misie. To pe trouv sa bon? Ok, sa enn lot size. Me kouma se fait-il aster to pe rod fer sa pwin la vini aster? Be sa pa so drwa sa? Deziem, si marye avek Aisha radiyallahu anha, a set epok la, ti enn kiksoz blamab, kisannla ki ti bizin blam li premie? Bann Zwif, bann kretien dan so lepok. Me personn pa'nn blam li. Bannla dir li to enn manter. Bannla dir li to enn fou. Bannla vini rezet so mesaz parmi bann Zwif, bann kretien. Me personn pa blam li, dir li to'nn marye avek enn tifi 11 an, 13 an. Kifer? Parski dan sa lepok la, li ti enn kiksoz akseptab. Dan sa lepok la, li pa ti enn reg, li pa ti enn kiksoz drol. Azordi, pou twa, li drol, ok, to baz lor azordi. Kifer? Parski nou poz enn kestion. Eski marye avek enn tifi mwins ki 16 an interdi? Wi. Interdi depi kan? Depi 1900 lontan, dan konstitision, tel nimero, tel nimero, inn dir pa gagn drwa. Ok, avan sa alor? Avan sa, li ti permet. Aster ki lalwa la inn vini. Lezour ki lalwa la vini, bann ki pa respekte lalwa la, to blam zot. Avan lalwa la, tout ete permi, wi, non? Tout ete permi. Me kouma to kapav pran enn kiksoz ki'nn pase dan lepase, ki pa ti blamab, azordi to met lalwa la, answit to blam dimoun ki finn fer li avan? Me kouma to kapav fer sa? Si net sa, to'nn pas enn lalwa ki enn kikenn dan so lekor pa gagn drwa ena ditou gramaz lalkol. Lalwa la vinn an viger. Nou koumans blam tou bann ki'nn fer aksidan avek lalkol aster. Nou abitie dan lalkol. Be bay, aster ki'nn pas lalwa la. Donk, lalwa de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, marye avek Aisha radiyallahu anha, dan so lepok, personn pa'nn blam li, parski sete enn kiksoz ki ti permi. Parey koumsa mem, ser frer, kouma nou dir, nou pa la, on dirait, pou al moke. Non, aprann nou din. Answit, get parmi bann la. Kisannla parmi nou pa konn Gandhi? Kone Gandhi ki laz li'nn marye? Laz 13 an. So madam ki laz li ena? 13 an, 14 an. Be to pa trouv drol lerla? To pa trouv drol? Eski se laksion ki to problem oubien se leprofet la ki to problem la? Comment se fait-il, lezot fer laksion, to pa trouv nanye, ziska Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, fer laksion ki to problem? La nou pe trouve vreman kouma to ena enn malad dan twa, alor. Answit, kan nou pe dir twa enn tifi 11 an, 13 an dan enn pei arab, li pa parey kouma enn tifi 11 an, 13 an dan enn pei kouma Moris. Azordi, ou get enn tifi 11 an, 13 an dan enn pei Lerop, avek ou get enn tifi 11 an, 13 an dan Lenn, ou kapav konpar sa de la? Eski ou kapav konpar sa de la? Si nou tann dir enn tifi 11 an, 13 an, li ansint, li an vwa de fami, vedir so lekor, le Kreater inn fini form li pou li kapav vinn enn mama, wi non? Inn fini form li. Donk, kifer to pe trouv drol depi kan mo profet inn fer sa, twa? Ki kan tandik alantour, ena konbien inn fini fer li? E dernie, ser frer, nou dir li koumsa. Tir bann la. Aret trouv nwar partou. Et fran anver tomem. Konbien tifi 11 an, 12 an, 13 an, mem to tifi, twa ki pe sote, leprofet inn marye ek enn tifi 11 an. To tifi, kan li finn fini pas so HSC, li pe al fer so letid. Ki to pe krwar, Lavierz Mari ki devan twa la? Li pena dezir sexiel, li? To prefer to tifi pas avek 20 garson, enn fwa laz 25 an li'nn marye, ki li enn tifi pir, ki premie dimoun ki'nn tous li, sete so mari. Lakel ki to prefer? Nou, dan Plaine Verte, dan kot nou pe dir boukou mousalman, konbien nou trouve dan zardin Plaine Verte, tipti tifi avek garson, pe asize lor ban? Parski li enn kiksoz ki Kreater inn met dan zot, enn dezir sexiel. Kifer to sove ek sa larealite la? Ki to pe trouv pa bon kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn marye avek enn tifi 11 an? Donk, ser frer, ser, kouma nou dir, konn nou, nou lalwa, konn nou, nou din, leres lezot kontign abwaye. Donk, nou dir li bien, lalwa din, li permet enn tifi marye apre laz de piberte. Me lefe ki nou viv anba enn lotorite, nou pou bizin respekte sa lotorite la. To kondanab pou sa aksion la, eski to'nn gagn pese sa ant twa ek Allah, me to nika konte. To nika konte, me to pou bizin respekte. Kan eski lalwa enn lotorite vinn alankont din ki nou bizin fer tann nou lavwa, se kan li tous maqasid shari'a, sa sink kiksoz ki nou finn site la. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dua, enn, o Allah, apre avar ki to'nn gid nou dan Ramadan, pa fer nou trouv legarman. Pa fer nou leker gagn legarman. Ya muqallibal qulub, thabbit qulubana ala dinik. Tinn nou leker ferm lor to din. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou, ser frer, konn nou din, pou ki nou ena latrankilite, lakonviksion e sirtou nou pa les nou anporte ar bann sa ki lezot pe dir. Mem sa ki zot pou dir, a okenn moman li pa pou vinn enn pwin nwar lor sa din la. Allah sifi pou sov so din, me nou, lefe ki nou'nn kone, ser frer, ser, pa les ou anporte par bann komanter, par bann aksion, exsepte ki pa an 2018 sa pou fini, exsepte kan lesoley lev dan lwes, ki zot pou aret blam Lislam. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qumu li salatikum.